Pou mwa, mo pa ekrir lor okenn papie. Mo pa trap plim, mo pa trap papie pou ekrir. Mo travay tou an servo, tou an tet. Be, sitan mo ena konsantrasion ladan, be ena morso mo gagn dan rev tou. Kone ki morso sa? Non. De Inseparab. Ah we. Wi. Separe avek regre dan nou leker. Kan nou deza dir enn ek zis lamor ki pou separ nou. Dan lafiesta, ler nou zwenn fas a fas. Marie-José Coronne, kouma li'nn koumanse, ek osi bann zistwar so bann konpo? Mwa, mo parkour, mo ti'nn koumanse ansam avek Babale avan. Parski Babale, li ti ale vire tourne parti kot nou laba. Alor, enn zour, li ti pran so lagitar, li dir, "Pena enn personn ki ena enn lagitar la?" Mo dir li, "Wi." Lerla, sa zour la, li dir, "Be, kapav swat enn ti sega." Bon, mem li zwe, lerla, li konpoz sega Bag. Lerla, li dir, "Be, samem dimoun ki mo ti ape rode pou met enn lavwa." La, depi sa, mo'nn koumans avek Babale, mo bann parkour, lerla, mo'nn koumans zwenn Nino, mo'nn zwenn Balik. Sa, se pou sa nou zwenn ansam ziska zordi. Ziska zordi, zot ankor ansam. Se ziska zordi nou ankor ansam, se domaz ki Nino pa la, li. Me selman toultan nou ti soude. Kot ena bann sorti, nou ti sorti ansam. Partou nou ale, de trwa plas nou ale ansam. Dakor. Me nou pas enn bon moman ansam. Zot inn bien soutenir mwa ziska zordi osi. Alor, zisteman, mo ti anvi poz enn kestion. Sa lepok ou koumans lamizik la, la fini fer pre 40 an, 39 an par la. Wi. Mo panse ti enn lepok kot ti difisil, ti enn tigit madam mem ti pe sante sa. Ti inpe mal vi, tousala. Wi. Kouma ou'nn fer pou afront sa? Kisannla ti akonpagn ou? Eski li ti difisil pou sa lepok la? Wi, ti inpe difisil. Me apre, mo'nn abitie. Parski pa ti ena boukou madam mem ti sante. Sa li vre. Me selman, bon, koumadir, mo'nn ekout Marie-José Clancy, Rosemary Nelson, be mo'nn gagn kouraz ar zot osi, parski zot vedet depi avan mwa. Wi. Se pou sa ki mo, si mo'nn pran kouraz, mo'nn met mwa dibout, mwa osi parey. Mo rann twa tou dimann, mo napa le, mo rann twa tou dimann. Mo rann twa tou dimann, mo napa le ki to vinn frekante dan mo lakaz. Mo rann twa tou dimann, mo napa le, mo rann twa tou dimann. Mo rann twa tou dimann, mo napa le ki to vinn frekante dan mo lakaz. Mwa, mo dir mo bien fier, mo bien kontan. E mo espere ki, anfin, mo swet ninport ki artis boukou kouraz, boukou pasians. Pou ki si zordi mo'nn ariv lor lamizik, se gras a bannla, zot inn bien donn mwa kouraz. Me sa fer mwa enn gran plezir osi. Mo kone mo pena mama. Mo mama anba later. Mo papa finn ramas enn lot, li dir mwa sa ki mo mama. Mo papa finn ramas enn lot, li dir mwa sa ki mo mama. Ki manier li tom mo mama, to papa, fer mwa kone. Ki manier li tom mo mama, to papa, fer mwa kone. Mo rapel ler mama ti mor. E Balik Tarou, kouma li'nn demare? E parey, ankor enn fwa, so linspirasion kot vini? Lane 77, mo ti sant Masifon, mo ti gagn premie pri. E la, sa lepok la, MBC ti Curepipe la. Wi. E mo pa ti kontan sante, mwa. Dan mo ti pe kontan, mo dir, asiz kot laboutik, zwe enn ti lagitar. Enn kamarad dir mwa, "E to konn sante, to bizin pran plas tanso." Mo pa avoy to non. Apre, li avoy mo non, mo gagn repons vinn kot li mem. Zour eliminatwar, li amenn mwa MBC. Li absan travay, li amenn mwa MBC. E tan mo ale, tou dimoun pe get mwa, pe boufonn mwa, pe krwar enn zako pe rant dan lamizik. Wi. E tan mo sorti, mo'nn fini sante. Tan mo sorti, bann-la pe dir mwa, "Ey, ou mem ti pe sante la, la?" Mo dir, "Wi." Li dir mwa, "Be sante la bon." Mwa si mo ti Ameriken, mo ti ena mo seval, mo ti ena mo fizi rayo. Fode gete soto, baboudoum, badam, baboudoum, bam. Mwa si mo ti Ameriken, mo ti ena mo seval, mo ti ena mo fizi rayo. Fode gete. Mwa, mo kontan get fim western. Ah, Lucky Luke. Wi. Me, par sa bann fim la, mo gagn bann inspirasion. E la, mo konpoz sega western. Anfin, tou. Tou kiksoz ki mo pou apresie, mo fer enn zafer lor la. Be sa Bonnfam Sinwa Lari Rwayal la, ki ti inspir ou pou ekrir sa? Be, mo ti deza travay dan restoran sinwa lontan. Lari Rwayal. par sa bann, mo'nn get sa bann aksion kouma deroule, par sa mem mo'nn gagn sa bann inspirasion la.